Y seguimos la recorrida aquí por el corazón de Showmatch. Llegamos a la parte de sonido. ¿Sí? Acá estamos Pará. Uy, se puso nervioso. Se puso nervioso. Es en vivo, boludo, ¿Es en vivo? ¿Cómo andas, Mosqui? Bien. Muy bien, funciona bien en vivo, chicos. Lo conozco. Bueno, contanos qué tenéis acá. Y acá tengo la plantilla de musicalización. Es el programa que uso para musicalizar el audiovisual. Y acá están todas las músicas. ¿Cuántas músicas manejas por programa? No, hay cientos de músicas. No, ¿Y vos? No es que hay una música. Y vos elegís la oportuna para cada momento. La oportuna para cada momento, sí. O sea, sí. tu cerebro va a una velocidad inexplicable, ¿no? Sí, estamos viendo acá lo que pasa en el monitor con. Ahí tenés el Marcelo, monitor, sí. Y bueno, acá con Fede hacemos Bueno, un equipo. vamos a seguir caminando. Acá tenemos una consola que es gigantesca, tiene un montón de perillas y botones. Contanos qué sería esta consola, porque yo no sé y por ahí la gente no sabe. No, es una consola de audio. Cada uno de estos tiene que ver o con micrófono, que lo maneja Javi. Todos micrófonos, todo esto es musicalización. Yo manejo toda la musicalización con Mosqui. Los niveles, los volúmenes. O sea que él elige la canción y vos elegís el nivel que va. El nivel que va, a veces el silencio. La sensibilidad. Claro, sí. No, pero sí. No, pero sí. Sí, está bien. Porque a veces hasta necesita silencios el Claro. programa. A veces nosotros dependemos un poco de lo que haga Marcelo. ¿Y los efectos de sonido, por ejemplo? Todo lo tiramos Mosquito. Y yo a veces lo subo más, lo subo menos. Vemos según lo que. Bueno, y acá tenemos el último integrante que es el que maneja los micrófonos, por favor. Javi. Por acá. Acá Por ejemplo, de este lado tenemos el jurado. Están los 4 jurados. Estos son los 4 jurados. Después lo tenés a Marcelo, la nana, Chino, Larry, Carna, el público. Después los micrófonos de manos que están dando vuelta por ahí. Viste, si viene el familiar de fulanito, tum, habla, va con micrófono, sale uno de estos. ¿Alguien te dice a vos qué micrófono agarró, si agarró el 1 o el 2, o vos ya sabés qué micrófono No, tiene? generalmente están por colores, pero a veces me cantan por handy. Ojo que va a tal micrófono, va a mano 3 o 3, 4, pero generalmente cuando está indeciso, prefiero abrir todos y nada, cuando veo que pica, ahí levanto ese. Mira, una pregunta está para los tres. ¿Cómo viven el tema del aire? ¿Lo viven con tensión? ¿Están nerviosos? ¿Están, no sé, cómo es estar acá en el aire? En mi caso sí, siempre hay un poco de nervios, adrenalina. Y más cuando es en vivo. Por ahí grabado, relajás un poco más, pero en vivo sí hay adrenalina. Bueno, y hoy se cumplen 30 años, o sea, hoy finaliza el nuevo siglo, 30 años de Super Bailando. Acaba de llegar el señor Coco Fernández. Hola Coco, querido. Lo queremos mucho, Coco. ¿Es un programa especial para ustedes? Sí, muy especial. Es el final de los 30 años, el último programa, y siempre lo vivimos especial, tanto el primero como el último. Todos son importantes, pero bueno, cuando llegan estas instancias donde hay también sorpresas en el programa y hay definiciones, te agarra como adrenalina y un poquito de nervios. Sí. Viste, al final tenía el más tímido terminando todo. El más tímido es el que más habla, ¿viste? Sí, una pregunta fundamental para el cierre. ¿Tienen un favorito y quién es? Acá Fede lo tiene. Fede sabe. Fede ya sabe. No, apostamos, decirle que apostamos. No. Apostaron, vos dijiste a alguien entonces. Vos a alguien apostaste. Sí, obvio. ¿A quién? No lo puedo decir. No, ¿Por qué no? Si no se sabe. A mí me gustaría, no es que todo. Bueno, ¿a vos te gustaría? Ponerle Oquieto me gustaría que gane. Perfecto. ¿Y vos, Mosquito? Creo que me inclino también por Nico. Por Sí. Nico. ¿Y vos? Sí, Nico. Acá tenemos la tribuna de Nico. para mí sí. La tribuna de Nico en sonido. Increíble, hermoso. Bueno, chicos, muchas gracias y les deseo éxito esta noche. Dale, gracias. Muchas gracias.